Abih bang met wa khŏm dŏ tơ mơ̆n ƀôn sang. Anai, lơ sa blan dua ayŏng adơi ƀôn sang. Thơ lĕ, sui mơ̆ng thơ ră. Tơlơi čih tlan rơngot hning, tơlơi rŭng răng yơh, tơlơi lŏn ala tơpơngư ta dih. Mơ̆ng tring kơ mơ̆ hing, tơlơi anŭn lŏn ala ta dih, mơ̆ng ƀôn tring, ƀôn ƀâo, ƀôn ban, truh ƀôn blai, ƀôn buông, ƀôn blek, hrơi ƀôn anŏ gah anai, anŏ ƀôn thim anai yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi lông lăng ayŏng adơi ƀôn sang, plư met wa khŏm dŏ, tơlơi đaŏ. Ayŏng adơi met wa ñu hmâo tơlơi mthưr hrơi kơ tơlơi Yuan plư ană ƀôn sang ta. Mthê pơngă khua mơta yơh lĕ ngă mục sư, ngă prŏng, ngă thâo mơtam yơh. Ta ƀu thâo krăn ôh ta tơlơi đaŏ mơ̆ng đưm đă đah hlâo dih. Ta đaŏ Ơi Adai anŭn ta nao ƀôn krŏng mơta pô. Ƀôn krŏng mơta pô lĕ anŭn ta ngă tơlơi soh, soh tơlơi juăt anŭn ta nao phaih mơta, nao kat mơta. Tơ hĭ anai anai ngă lĕ, Yuan plư anai, hơdui đôč, mơtam tơdet tŭ mơ̆, ngă mục sư mơ̆. Ngă mục sư anai ngă tŭ krao yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ anai anai ngă pơm kĕ yơh, pơm kĕ dăng ñu hơi. Hơčô lĕ công an ƀu mơ̆t, hơčô lĕ công an ƀu mơ̆t yơh, pơm kĕ dăng ñu hơi yơh. Pơ kơ Yuan dăp tơm anai kơ abih ƀing ñu hơi ngă mục sư, công an ƀu mơ̆t soi kơ anŭn. Brơi kơ ta kơsem pơmĭn ƀuh wĕ tơ anŭn. Anai Yuan ngă anŭn. Lĕ đaŏ lĕ jak eo ƀôn sang, đaŏ lĕ anai yơh arăng brơi. Đaŏ lĕ anai arăng brơi phim, brơi ƀăng ê, brơi rơmô. Đaŏ kơ rơmô yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Đaŏ kơ phim yơh, đaŏ kơ ƀăng ê yơh. Đaŏ lĕ mơ̆ mĭ tôm ƀơ̆ng tơ yơh lĕ. Anai ƀuh yơh arăng ƀơ̆k anŭn. Anai Yuan plư plai ta, đưm đă đah hlâo ta huĭ pŭ, ta đaŏ Ơi Adai, ta nao ƀôn krŏng mơta pô. Tơmơ̆ pô jak eo ôh, đa mơ̆ mơ̆ đa ƀing met wa kơ lĕ, anai ngă hrơi tŭ mă tơlơi đaŏ, tơlơi anai dih. Kơ lĕ ŏng hrơi hưp kơ mơnê, tơ kơ hưp kơ dram kơ năm, drŏng sah, tơ kơ ta ƀu hmâo ôh. Ta thâo dơr pô hrih mjing lŏn ala, Ơi Adai, ta thâo krăn sĭt Ơi Adai. Yêsu ta thâo krăn. Tơ anai anai ngă lĕ. Yuan plư, Yuan, ih thâo mơ̆ Yuan huĭ anŭn. Yuan krư̆ abih ƀing met wa khŏm dŏ ta mơ̆ng đưm đă đah hlâo laih, đaŏ kơ Ơi Adai laih. Tơ anai arăng khao kơ ñu yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh Yuan kơ huĭ. Mơ̆ Yuan huĭ, Yuan ngă anŭn anai ngă lĕ. Yuan hrơi pơmơtam mĕt ayŏng adơi ƀôn sang ta. Nao mơta hơbâo hơbăn ta yơh đaŏ. Nao jơnum ƀing kơ Yuan miền Nam Việt Nam anŭn. Yuan pơčeh anăn anŭn anai ngă, mă hră anăn anai yơh, mơit tơm pơkŏp tĕ dih. Mơit tơm anăn ta lĕ dih nah ƀing anai mơ̆ brơi tơlơi đaŏ tơlơi rơngiă lĕ. Anai mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơ̆ tơlơi rơngiă mơ̆ kơ ƀu đôč ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Mơ̆ tơlơi mơak mơñai. Mơ̆ tơlơi rơngiă khŏl kơ ta pô, mơnuih pô lŏn ala. Ta mơnuih pô lŏn ala hơdip tơnăn sui laih, mơ̆ng đưm đă đah hlâo laih. Lĕ tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo ñu lĕ, anai mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơ̆ tơlơi rơngiă. Lĕ mơ̆ tơlơi rơngiă, tơlơi mơak mơñai anŭn. Ayŏng adơi met wa ta hơbâo hơbăn ƀu đôč ôh lah. Yua sa čô mơ̆ kơ xuyên tạc yua Yuan lĕ anŭn. Kích động. Tuyên truyền. Pơ ayŏng adơi met wa ta mơ̆ng đưm đă đah hlâo anai ngă lĕ. Yuan tĕ pơdjai tĕ pơrai. Mơ̆ng met wa khua dŏ ta mơ̆ng ơi khua Phạm Minh Nhul dih yơh. Anai Yuan ngă lĕ. Yuan pơrai hĭ ƀing met wa khua dŏ ta anŭn yơh. Kơ lơngĕ hĭ ƀing anŭn kơ laih. Ƀing anŭn kơ đuaĭ hĭ laih anŭn yơh kơ dŏ lŏn ala dih. Ƀing dŏng anăk ayŏng adơi ƀôn sang ta. Anai ñu ngă, ñu čăm, ñu ƀing, ñu mă krư̆. Ƀing kơ đa ƀôn sang tui, ƀing kâo ƀuh, ƀôn blang anŭn, dŏ kâo dŏ sang krư̆ hrăm kâo, kâo ƀuh. Kâo dŏ pơ anŭn tlâo pă blan laih yơh, kâo ƀuh kơ nao, kơ dŏ, mă mơnŭ mơ̆, drơi mơ̆. Krư̆ kơ 6 thŭn. Prăk čô 40 triệu. Ih ƀuh yơh. Yuan ñu anai ngă lĕ, sĭ sơkê, tham ô, tham nhũng. Ngă lu mơta yơh. Ƀu hmâo krư̆ ôh Yuan ñu. Ih ƀuh biăn bleh, ƀơi anŏ. Ƀơi Đồng Nai, ƀơi Sài Gòn tui anŭn. Anai mơ̆, anai lĕ anai krư̆ ñu lĕ. Anai pŏk anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai pŏk pơdih, brơi ƀơ̆ng pơdih dơ̆ng. Brơi ƀing pơkŏn dơ̆ng nao pơ anŭn. Ƀuh tơlơi Yuan ngă. Tơlơi brui nao, nao rĭm hrơi rĭm mông yơh, mơ̆ gơ̆m teh, mơ̆ gơ̆m thơr jeng kơ ƀôn sang ta thâo, ƀôn sang ta ƀuh. Kơ ƀôn sang ta pơ anŭn anai ngă, đa pơm ê mă ung mô̆, đa pơm, đa anŭn, anŭn yơh pơruă anŭn, đa đĭ yơh dih soh mơ̆, tơmơ̆ dŏp ôh, đa lĕ dŏp yơh, kĕt tơm yơh Yuan ngă. Đa krư̆ anŭn 6 thŭn, 7 thŭn. Yua čơhuñ kơ anŭn. Ih ƀuh, Yuan ñu hiăp anŏ ƀôn hiu kơ. Ƀu krư̆ ôh, Yuan ñu phak, prăk tui, 30 triệu. Pơ čơhuñ kơ anai ngă lĕ. Kơ mơnơ̆ng pe anŭn mơ̆ kơ pơai brơi hăng adơi mơ̆ kơ. Anai krư̆ kơ 8 thŭn laih. Lĕ đô mơ̆ hrơi mông kơ wĭt laih. Kiăng dơ̆ng mơ̆, krư̆ dơ̆ng mơ̆ ih ƀuh yơh. Yuan ngă. Yuan kơ čang pơrai abih bang met wa khŏm dŏ tơ mơ̆n ƀôn sang ta ƀơi. Ñu dŏ anŭn anai ngă. Ñu pơrai čư̆ seng kreng tâo ta, hlŏm nong kăn reng ta, met wa khŏm dŏ čroh anŏ ta. Ñu ƀuh tui kơ ƀing anŭn. Ƀu khĭn ôh, Yuan ƀu khĭn nao pơrai ôh. Mă, anŭn ya lăng ƀôn sang ta yơh nao, iâu laĭ hĭ tơ anŭn, nao črĕ anăm ôh, anăm ôh kơ dua. Đưm hlâo. Ñu pah tlă nao prăk anŭn nao črĕ hĭ, gui čruh, juh anăm ôh anŭn. Ñu djai hlâo mơ̆ ñu, ih ƀuh Yuan nao pơrai. Yuan ƀu ngă ôh, Yuan čut čao, djŏp mơnơ̆ng ta ăt mơsĕ mơ̆n. Dŏ lŏn ala ta anŭn. Ƀing ƀôn sang ayŏng adơi kơ thâo đaŏ kơ Ơi Adai anŭn, năng djuh năng ê, đaŏ tơlơi hiam, thâo gum djru, thâo gum gôp, thâo lăng ba, thâo kring ba anŭn. Lĕ kơ kích động lĕ, kơ đaŏ Mi, đaŏ Prang lĕ, chống nhà nước ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Hlơi lĕ, Yuan mơ̆ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing anăk Đêga, anăk ƀôn sang ta kơ thâo lĕ. Chống nhà nước ƀing đưm đă đah lŏ. Ih lĕ Ơi Adai đaŏ ngă hiam ngă tơpă. Dưi dŏ trong hăng arăng ôh. Dưi dŏ dram gơnam arăng ôh. Dưi hưp ham sang anŏ arăng ôh. Anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơtă mơtăn, tơlơi pơtô pơblang. Tơ Yuan nao anai kơ lĕ tuyên truyền chống đối nhà nước. Ƀôn sang ta ƀu thâo ƀuh ôh, mơ̆ hĭ Yuan, Yuan dưm nao prăk krao yơh, ayŏng adơi, krao ƀôn ha yơh. Krao met wa yơh. Kơ prăk anai yơh, pơdjai ayŏng adơi ta pô, ƀu thâo ƀuh ôh Yuan djăp dưm mơ̆n. Anai arăng lĕ čơđŏng hơgŏm yang sat ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ƀing ƀu đaŏ ƀu thâo, pơ ƀing đaŏ lĕ anŭn, mơ̆ lĕ tơlơi plư Yuan ta mơ̆, ngă mục sư yơh. Ngă tơ pơm ê anai ngă lĕ. Kơ čô lĕ čô yơh công an ƀu mơ̆t, čô lĕ čô yơh công an ƀu mơ̆t. Lĕ mục sư lĕ ngă công an ƀu mơ̆t dơ̆ng lĕ. Tơlơi anai yơh kơ ƀuh. Anai, ơi hăng dơ̆ng lĕ, yơh. Lĕ arăng gơ̆ ngă công an ƀu mơ̆t. Pơ ñu tơlơi ngă mục sư, tơ mục sư Hoàng tơlơi lĕ. Pơ gơ̆ dua gơ̆ hrup yơh, kâo ƀuh mơ̆ng hrơi ƀơi sang ơi Iăt anŭn yơh, kâo ƀuh. Ih Kuet nao ƀơi sang anŭn mơtam. Anai ngă mục sư Hoàng anai lĕ mơtam. Ih Kuet đuaĭ yơh. Đuaĭ yơh anai dŏ mơ̆ng anŭn. Anai ngă, gơ̆ kết hợp ƀing gơ̆ lĕ lah, mơ̆ hră ar tơdang gơ̆ lĕ yơh lah. Anăn gơ̆ lĕ yơh lah. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆m dah, mơ̆ gơ̆m thơ. Nanao rĭm hrơi rĭm mông. Ană plơi pla ƀôn sang ta, ƀu thâo ƀuh yơh ôh. Lĕ tơl lĕ anai đa lĕ, mơ̆ng kơ lĕ đa lĕ, mơ̆ng kơ lĕ ñu puh dua anŭn. Lĕ ta, ta đaŏ Ơi Adai anŭn. Anŭn tui hăng ta ngă tui mơ̆n. Anŭn yơh ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ngă tui kơ plơi pla ƀôn sang kơ. Pô ƀing mục sư anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn lĕ Hơklah triu, hơklah bia, ƀôn du tơ anŭn ăt mơsĕ mơ̆n. Pô pơ sang jơnum anŭn, pơ sang tơm blang anŭn. Ană ƀôn sang kơ triu ti kơ. Pô ƀing ngă pơprŏng anŭn lah, ngă khua, ngă anŏ mục sư anŭn. Ngă anŏ pô tŏ tui anŭn. Arăng dăp dưm ƀĕ ƀiă yơh. Dŏ anŭn ĕl dŏ ăt mơsĕ mơ̆n. Prai hĭ phal mơ̆n, ƀơi brơi hĭ kơ să anŭn. Yua ta kơ pô Ơi Adai ta lĕ, hơ̆k mơak Khua Yang ta lĕ. Ƀơi pô ôh kơ met wa khŏm dŏ ta, ƀing anŏ ya lang ta, ƀing thâo gơ̆ mơtô blang. Pô hĭ kơ să yơh, pô hĭ kơ công an yơh, brơi hĭ pha. Ƀơi kâo dŏ pơnăn tơm thun kâo ƀuh yơh jơ̆ng ƀôn sang. Anăm plư kâo, anăm plư lĕ anŭn čang kơ nao đuaĭ tui. Ih ƀuh yơh. Anăm plư. Kâo kơ ƀuh yơh, ayŏng adơi ƀôn sang, tơm čô, tơm rơbâo, tơm rơtuh, dŏ pơ sang krư̆ mơnă. Kâo lĕ wĭt yơh, kâo kơdŏng wĭt yơh. Anai lĕ ngă dŏ pơ čô ŏng hăng đam, ih ƀuh yơh, plư kâo kơ. Tơ anai ngă đam lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, ta đaŏ Ơi Adai. Yuan kơ nao pơanăn, Yuan kơ nao pơrai anŭn. Kơ mă kơ hơi. Gơ̆ mă kơ hơi anŭn yơh, gơ̆ yŭng anăn nhà nước kơ anŭn yơh, čang pơrai ta gơ̆. Yŭng anăn nhà nước kơ anŭn yơh, čang ƀôn ayŏng adơi ta đuaĭ čơlah čơlap, đuaĭ pơ anai pơ adih. Ñu mă anăn yơh ñu krư̆ ta, ih ƀuh yơh kiăng tui ta. Hlơi anŭn ngă anŭn, hlơi pơanăn, Yuan soi pơanăn ñu tơ ƀôn sang. Mơ̆ gơ̆ tơmâo tơm pơanăn ôh, mơ̆ gơ̆ mơ̆ng đưm đă đă hlâo. Laih anŭn phat dŏng mơ̆ gơ̆ rŭ mơdơ̆ng mơ̆ gơ̆. Laih mơ̆ gơ̆ đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ Phi-rô, đaŏ Ơi Kơk, ih ƀuh ñu lĕ. Mơ̆ gơ̆ đaŏ Ơi Adai kơ ƀuh ră hiam. Tĕ anŭn mah mơ̆ čăm tam yơh, tĕ anŭn anŏ. Yuan dua čô đuaĭ tui yơh. Anai ngă mă hĭ gông, mă hĭ ră hiam mơ̆ gơ̆. Phat dŏng mơ̆ gơ̆. Lĕ mơ̆ gơ̆ đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ đuaĭ tui Ơi Kơk. Ơi Kơk kơ djơ̆ kơ. Kơ anăp mơnuih pô lŏn ala kơ tơnăn. Pô Yuan kơ ƀu djơ̆ mơ̆ng miền Bắc tơ trŭn lŏn ala ta. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆ mơthơr čang kơ ƀôn sang ta thâo, čang kơ ƀôn sang ta ƀuh. Đa lĕ ngă hĭ chủ tịch, đa ngă công an, lĕ krao kreh, plơi pla ƀôn sang ta yơh. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆ hning rơngot yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Anai hning. Mơ̆ gơ̆ ƀuh, mơ̆ gơ̆ brui, brui lĕ. Mơ̆ng đưm, mơ̆ng hlâo, mơ̆ gơ̆ brui mơ̆ tơlơi gơ̆ gơ̆m. Yơh tơlơi khan lĕ lơmang lăm dông. Tơ lơmang anŭn gơ̆ brui lơmông lah, anŭn gơ̆ kơčač tai anŭn. Mơ̆ gơ̆ huĭ kơ anŭn lah ayŏng adơi ƀôn sang. Anai pơđah mơ̆ gơ̆ mơtiah yơh, mơ̆ng thơ, mơ̆ gơ̆ đai pơđah yơh, čang kơ ƀing ih thâo.